Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg thiab cov saib sawv daws. Ntawm no kuv yuav rov qab nyaj lub sij hawm no coj los ua ib qho kiv video ntawm no rau peb sawv daws paub hais tias kev peb yuav mus keb khais peb cov npe video los yog peb cov qhob mus xuab tuam tom qab peb muab post rau peb tus YouTube lawm. Dim ob lub mus mus nyob rau ntawm no kuv muab khij rau ntawm no peb sawv daws saib yom. Lub thib ib yog lub npe thaum peb ua dab tsi los yog peb thaij dab tsi peb nyiam sau lub npe rau ntawm lub mus thib ib. Nyob rau ntawm lub mus thib ob ces yuav yog peb cov qhob mus los yog hais tias peb muaj lus dab tsi no los peb nyiam hais nyob rau lub mus thib ob ntawm no. Yog li ntawd kuv yuav qhia peb mus keb khais nyob rau qhov no thaum peb ho muaj kev sau yuam kev los yog hais tias tsis nco qab dab tsi ho xav rov qab mus tawm ntxiv rau es peb mus keb khais nyob rau qhov twg. Qhov no kuv nkag siab hais tias tej zaum nws muaj ntau ntau vib thi mus pauv li tab sis yog tias leej twg ho nkag siab pauv lawm no los kuj txhob xav li cas rau peb cov tseem tsis tau paub no thiab yog leej twg ho tsis tau paub los kuj los peb mus pauv ua ke nyob rau hauv no. Yog li kuv neb nam nej yom mus pauv ntawm no kuv yuav siv mus pauv tom lub app YouTube Studio no yom. Yog li ntawd peb mus saib tau. Piv txwv li ntawm no yom, lub no yog kuv lub YouTube Studio yom. Yog tias nej muaj lub no lawm no los kuj cia peb mus pauv ua ke tau, yog leej twg tsis tau muaj no los neb nam mus tiv taab nyob rau tom Play Store, nej sau lub npe raws li ntawm lub app nyob rau ntawm no yom, nws muaj lub npe nyob rau hauv qab, yog li ntawd peb mus qhaub ham tau. Tom qab peb mus qhaub rau nws yuav tshwm los li no, yog nej load los tshiab tshiab tej zaum nws yuav tsis tau muaj nej tus npas xis nyob rau hauv, ces neb nam nej los mus nkag nej tus npas xis nyob rau qhov no yom. Nej los khij nyob rau sab tim no, ces yuav los log in los yog nej xa lab npas xis ces yuav los xa lab npas xis nyob rau qhov no yom. Nej saib raws li qhov kuv nias no. Ok, qhov chaw no yog qhov chaw los mus xa lab npas xis, yog li ntawd yog hais tias nej leej twg twb ho nkag npas xis lawm los yog log in nej tus account rau lawm no ces los peb mus pauv ua ke tau. Tom qab peb nkag los li no ces neb nam rau peb mus rau lub icon kas taab khaj yom, peb kab dub dub tav nyob rau sab laug saum ces kaum xov tooj saum no. Tom qab peb khij rau nws yuav tshwm li no los, yog li ntawd neb nam peb mus lwaj nyob rau ntawm lub icon play video ntawm no yom, nyob rau kab thib ob. Thaum peb mus khij rau ces nws yuav tawm tag nrho peb cov video uas peb tau upload nyob rau peb tus YouTube tag nrho nyob rau qhov no. Piv txwv hais tias tam sim no kuv toob kas yuav mus hloov me ntsis me ntsis ntawm keb khais kuv li npe video los yog hais tias kuv cov qhob mus me ntsis me ntsis nyob rau khij video thib ib nyob ntawm no yom, ces kuv khij mus rau li. Thaum khij mus rau nws yuav tshwm li no los, yog li ntawd neb nam rau peb mus khij rau tus npiv dawb dawb nyob rau lub mus dub dub saum no yom. Thaum peb mus khij ib teg rau ces nws yuav load tawm nab no los qhov no ces txog qhov peb yuav mus pauv lawm. Piv txwv kuv lub npe video nyob rau ntawm no kuv sau hais tias mus ua si saib kev tsheb fais, yog li ntawd kuv toob kas yuav lwv tus mais cab no tawm yom. Ho hauv qab no yog kuv li qhob mus xuab tuam, ces kuv khij mus pauv thiab kuv yuav lwv tus mais cab no tawm thiab. Tom qab peb keb khais tag li no, ces peb thim rov qab xwb yom. Yog tias nej xav tawm qhob mus li cas los nej txij kuv sau mus ntxiv rau yeej tau ib yam. Peb thim ib teg rov qab ces nej los xav kej nyob rau ces kaum sab xis saum no, txhob mas thim os, thim ib teg xwb os, nej thim peb teg ces tsis laib lawm thiab tseem tshuav npas thwv yom. Thim ib teg ces nej los xav kej nyob rau ces kaum sab xis saum no yuav pom tau tias tawm qhov npas thwv xiav xiav nyob saum no los lawm. Puag ta ua ntej thaum peb nyuam qhuav nkag los ces qhov npas thwv saum no tseem yog tus ntawv dawb dawb los yog dub dub xwb. Yog li ntawd tam sim no peb nias npas thwv. Ok, peb npas thwv tas lawm, nej xav kej kuv kab ntawv ntawm no lub mais cab nws twb pawv lawm yom. Yog li ntawd kev los mus a thib npais vib thi los keb khais qhob mus raws li kuv hais saum toj no los ces los tiav li no xwb, ces neb nam peb thim rov qab mus kuaj xom ib lwm ntxiv rau tom peb tus YouTube seb nws ho puas piab pees los yog puas pauv tau li cas rau peb. ces peb thim rov qab ntawm peb lub xov tooj no los yeej tau. Ok, peb los mus saib nyob rau peb tus YouTube yom. Ntawm no yog kuv clip video kuv pauv npe rau peb ua ntej tas los ntawd. Nws pauv lawm yom, tus Maiv Cab no nws pauv lawm, tseem nyob rau qhov hauv qab hauv no los nws kuj pauv lawm thiab yom, tsis pom lawm, txhais tau hais tias nws save tau thiab keb khais tau peb qhov uas kuv toob kas kom nws keb khais lawm. Yog li ntawd ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej pab saib thaum pib los txog thaum xaus no. Vam thiab cia siab hais tias nej cov uas ho nyiam thiab ho pab saib nrog kuv thaum pib los rau thaum xaus no yuav pab kuv like, kuv share thiab kuv subscribe rau kuv phwj kom lwm hnub yog kuv muaj dab tsi update tshiab no los peb thiaj tau los kawm paub ua ke nyob rau hauv no es ua tsaug thiab nyob zoo rau nej sawv daws.